ʻOia mau i te taime nei, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i roto i te aroha o te Atua. E tē fārerei nei tātou i teie hora nei, faʻataʻahia nō te tuhaʻa parau nō te haʻapiʻiraʻa tāpati. E nō reira, tei roto ia tātou i te pū nō te haʻapurororaʻa o te reo o te tiʻaturiraʻa. E nō reira, tē faʻatae atu nei te tāpaʻo aroha ia ʻoutou pāʻatoʻa, mau taeaʻe, mau tuahine, te mau taʻata tupu atoʻa, te mau hoa ānei, e faʻaroʻo tāmau mai nei i teie nei faʻanahoraʻa, te taime nō te tuatāpaparaʻa i te haʻapiʻiraʻa tāpati. Nō reira, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou, ʻoutou hoʻi, roto i te mau motu ātea, i nā tuhaʻa motu e pae atoʻa i Pōrīnetia nei, ʻia maitaʻi i teie nei fārereiraʻa, e māuruuru atoʻa nō tō ʻoutou hōroʻaraʻa i tō ʻoutou taime nō te faʻaroʻo mai, nō te ʻāpeʻe mai i teie nei faʻanahoraʻa, tuatāpaparaʻa i te haʻapiʻiraʻa tāpati. E teie hepetoma nei, tei roto tātou i te haʻapiʻiraʻa maha. ʻOia te maha o te haʻapiʻiraʻa nō roto i teie toata, ʻoia hoʻi te nau ʻāvaʻe e toru, Tiurai, ʻĀtete, Tetepa. E mai tā tātou atoʻa i ʻite, e te tumu parau rahi nō teie toata nei, tei niʻa hoʻi ia te tuatāpaparaʻa i te mau ʻepitetore tā Pauro i pāpaʻi atu i tō ʻEfetia. Te puta ia, tē tuatāpapahia roto i te nau ʻāvaʻe e toru atoʻa tā tātou e rātere atu nei. E nō reira, nō ʻoutou atoʻa, e roto i tō ʻoutou mau ʻutuāfare ānei, ʻoutou paha e rātere ra nā niʻa i tō ʻoutou mau faʻaroʻo, fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha. Tae noa atu te tahi pae ʻoutou paha i roto i te mau fare utuuturaʻa maʻi, e ʻia tauturu, e haʻamaitaʻi atoʻa mai te Atua ia ʻoutou, roto i te mau taime rapaʻauraʻa ia ʻoutou. E ʻoia atoʻa, te tahi pae, tei roto i te mau fare tāpeʻaraʻa, e Nuʻutaria nei, e tae noa atu i Tātutu, e te vāhi noa atu e vai ra. ʻIa haʻamaitaʻi atoʻa mai te Atua ia tātou, roto i te taime heheuraʻa i tāna parau. E nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, mau taʻata tupu, mau hoa atoʻa, e mea faufaʻa rahi atoʻa nō tātou i te taime nei, mai te peu e nehenehe, ʻoutou hoʻi ra i te ʻutuāfare, e Pīpīria tā ʻoutou ra, ʻia nehenehe ʻia ʻiriti atoʻa mai tā ʻoutou mau Pīpīria, ʻia ʻāpeʻe maitaʻi tātou i te taiʻoraʻa atoʻa o tāna ra parau. Nō reira, tē faʻatae atoʻa nei au te tāpaʻo aroha i tō tātou taeaʻe Mauna, nō te mea ʻo ʻoia tē haʻapaʻo mai nei te mau mātini haʻapurororaʻa reo i teie taime nei. Nō reira, maitaʻi, e tauturu mai atoʻa te Atua ia ʻoe, te taeaʻe Mauna, i roto i te tuhaʻa tā ʻoe e Mauna. E i roto pū atoʻa ia tātou i te haʻapurororaʻa parau i teie mahana nei, tē vai ʻāmui mai tō tātou ʻorometua Hiro, mai Moʻorea mai, nā niʻa i te mau rāveʻa roro uira i teie taime. Nō reira, taeaʻe Hiro, te ʻorometua Hiro, ʻia ora na paʻi tātou i te fārereiraʻa i teie taime tuatāpaparaʻa parau nei. E, ʻoia mau, ʻia ora na te taeaʻe Anselme, ʻia ora na atoʻa te ʻorometua Didier, roto i teie nei taime faufaʻa rahi mau ā, ʻo tāna e hōroʻa ra nō tātou, nō niʻa hoʻi i teie nei tumu parau, nō teie nei hepetoma ʻāpī i tomoʻenahia mai tātou. E, ʻia haʻamaitaʻi mai te Fatu ia tātou, roto hoʻi i teie nei fārereiraʻa, faufaʻa rahi mau ā nā tātou, ʻoia hoʻi nō te tāuʻaparauraʻa, nō te uiuiraʻa, e hōroʻaraʻa atu, te hōroʻaraʻa atu i te tahi taime nō te pāhonoraʻa i teie nei mau uiraʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia māramarama maitaʻi i teie nei tumu parau, ʻo tātou e vauvau ʻāmui i roto i te roaraʻa nō teie nei hepetoma ʻāpī. Māuruuru maitaʻi i te fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. ʻOia, māuruuru, ʻorometua Hiro. E, tē vai atoʻa ra roto pū ia tātou, te ʻorometua Didier, ʻoia mai Tahaʻa roa mai ā, e tei roto i te mau rāveʻa roro uira i teie tau nei, e fārerei ia tātou iāna, e nāna atoʻa e hōroʻa mai tōna mau manaʻo. ʻIa ora na te ʻorometua Didier, tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi nei. ʻIa ora na Anselme, ʻia ora na tātou pāʻatoʻa e faʻaroʻo mai nei te faʻanahoraʻa haʻapurororaʻa parau ā. I fārerei na tātou i te hepetoma, e fārerei faʻahou ā tātou i te roaraʻa o te hepetoma, ʻia haʻamaitaʻihia te Atua. Māuruuru. ʻOia, māuruuru. E, nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, mau hoa here, hou tātou ʻōmua atu ai teie nei ʻāparauraʻa, hou tātou ʻōmua ai nō te heheu i te parau nā te Atua, e mea faufaʻa, e mea maitaʻi ia tātou, ʻia tuʻu ia tātou tātaʻitahi i roto i te rima o te Atua, e ʻia ani atoʻa i tāna tauturu, ʻoia nā roto i te Vārua Maitaʻi, nō te arataʻiraʻa i teie nei hora tā tātou e tuatāpapa nei. Nō reira, piʻo noa mai ia tō tātou upoʻo i raro, e pure tātou i te Atua. Tō mātou Metua i te raʻi ra, ʻo Iehova, ʻoe te Atua mau, tei ʻī i te aroha, i te hāmani maitaʻi. E nō reira, ʻaita ʻoe e faʻaea i te paraparau mai i te taʻata nei, i te vai nei i roto i teie nei ao, nō te mau taʻata atoʻa e nehenehe e toro mai tō rātou tariʻa, ʻia nehenehe atoʻa rātou ʻia fāriʻi i tā ʻoe parau, tā ʻoe mau parau i heheu mai nei, e ʻia arataʻiraʻa nō mātou i roto i te tau tā mātou e ora nei. Nō reira, roto rā i teie hora nei, tā mātou e rātere atu, e ani nei mātou tā ʻoe tauturu, nō mātou tātaʻitahi, e nā te ʻorometua e toʻopiti atoʻa i teie nei tahua, e ʻia nehenehe te mau manaʻo atoʻa, nā ʻoe e faʻaurua mai nā roto i te tauturu o te Vārua Maitaʻi. Nō reira, arataʻi tā mātou nei tuatāpaparaʻa, i roto i te iʻoa o Ietu, ani tāparu ai mātou i teie nei pure. ʻĀmene. ʻOia atoʻa rā, mau taeaʻe, mau tuahine, mau taʻata tupu, mau hoa here, mai te peu e manaʻo noa atu tō ʻoutou, e hinaʻaro e faʻaʻite mai, tē vai nei ïa te tahi nūmera niuniu e hōroʻahia, e faʻataʻahia nō te reira tuhaʻa, ʻoia ïa te nūmera 40 45 59 e te 60. E nehenehe ʻoutou ʻia faʻatae mai i tā ʻoutou mau uiraʻa, i tā ʻoutou mau manaʻo atoʻa. Nō reira, i teie poʻipoʻi nei, hou tātou ʻōmua atu ai i te tuatāpaparaʻa, te tumu parau nō teie hepetoma ʻāpī tā tātou e ʻōmua nei. E ani noa ïa vau i te ʻorometua Didier, e ani iā ʻoe te ʻorometua e faʻahaʻamanaʻo mai i te mau manaʻo, te mau tuatāpaparaʻa i ravehia mai i teie hepetoma i maʻiri aʻe nei. Mea rahi te mau manaʻo i paraparauhia i te hepetoma maʻiri aʻe nei, nō te roaraʻa o te hepetoma maʻiri aʻe nei, nō Tāpati maʻiri aʻe nei. E hōroʻa ra vau hōʻē faʻahiʻoraʻa, faʻahiʻoraʻa ʻē atu, e pūʻohuhia ra i taua parau ra nō te hepetoma maʻiri aʻe nei. Te ʻīrava tumu, te ʻīrava rahi i ravehia i te hepetoma maʻiri aʻe nei, tei roto i te Efetia te pene 1 mai te ʻīrava 20, tae atu i te 23. Faʻahou ā, e rave vau i te hiʻoraʻa a Paulo, nō te mea e taiʻo roa atu vau teie ʻīrava. Tāna i rave i te Metia ra, e faʻatiʻa ʻoia iāna mai te pohe mai ra, e i haʻapārahi ihora iāna i niʻa iho iāna i niʻa, iāna i tōna rima ʻatau, i te pātireia ra o te pū o te ao. Te ʻīrava 22, e ʻua tuʻu hoʻi i te mau mea atoʻa nei i raro aʻe i tāna ʻāvae, e ʻua haʻapaʻo hoʻi iāna e upoʻo i niʻa iho i te mau mea atoʻa nei i te ʻĒtārētia. Teie e tuhaʻa parau nei te raveraʻa mai Paulo, ia ʻo Paulo, ʻia moʻe e taote Paulo, e taote te auraʻa ʻua ravehia ʻōna te pāpaʻi, te mau pāpaʻi tāna i haʻapiʻihia mai ʻōna mai tōna ʻāpīraʻa mai. E te raveraʻa mai ʻōna teie ʻīrava nei, nō roto ia i te Taramo, Taramo 110 te ʻīrava mātāmua, tē nā ʻō ra te parau, ʻua parau atu ra Iehova i tāʻu Fatu, e pārahi ʻoe i tāʻu rima ʻatau nei. E ʻia faʻarirohia e au tō mau ʻenemi ei taʻahiraʻa ʻāvae nō ʻoe. I rave mai nei Paulo teie tuhaʻa parau nei nō roto roa mai te Taramo, i tōna feruriraʻa. I pāpaʻi ʻōna i teie parau nei, ʻua hōroʻa atoʻa ʻōna i roto ia Efetia nō te aha? Nō te mea ʻo Paulo, ʻua ʻite ʻōna te mau haʻapiʻiraʻa o tei haʻapiʻihia iāna. I rave ai ʻōna teie ʻohipa, nō te mea i ʻō tō ʻoe ʻite, ʻaita tō ʻōna ʻite roa ʻo vai ra ʻo Ietu. Tae roa aʻenei i te taime i fārerei ai i niʻa i te ʻai Tamateto. I ui ai ʻōna i terā parau ē, ʻo vai rā ʻoe tāʻu nei Fatu, tē pāhono mai ra vau Ietu, tā ʻoe e hāmani ʻino nei. E ʻere ānei? I roto i teie tumu parau i te Taramo ʻōna i te māramaramaraʻa i teie parau nō te aha? I roto i te reo farāni te Taramo pāpaʻi-na-hia, Mon Seigneur dit à mon Seigneur, i roto i te reo Tahiti mea pāpū mai te ʻua parau ra Iehova i tāʻu Fatu. Terā Iehova, te Iehova, Mon Seigneur dit à mon Seigneur, mon Seigneur mātāmua, Iehova hoʻi. Te piti ra o terā Iehova, te iʻoa i matara mai ʻo Adonai. E aha te Adonai? Adonai, hōʻē ia taʻata e tiʻaraʻa tōna. Hōʻē ia tamariʻi, hui ariʻi ia ʻoia. E parau atoʻahia ʻoia e ariʻi. E hōʻē ʻohipa, e tāvana rahi tōna. E mana rahi tōna. ʻIa pāpaʻi-na-hia ra roto i te Taramo mai te parau ē, à mon Seigneur, tē faʻahoʻihia ra ia terā parau nei hōʻē taʻata. Te auraʻa teie taʻata, tē vai ra iāna taua mana taʻatoʻa ra. I roto i te oraraʻa o Paulo, ʻaita tōna i māramarama mai te ʻimi tā faʻahiti ʻāraʻuaʻe ra, tae aʻenei i Tamateto, i māramarama ai ʻōna teie parau Adonai ʻo Ietu teie. E te parau ia tāna hinaʻaro ra e hōroʻa roa ia Efetia. Nō te parau ra, e au ʻia niuhia i niʻa i teie nō te aha, nō te mea ʻua faʻariro hoʻi tāna mau ʻenemi e taʻahiraʻa ʻāvae nōna. ʻEnemi mai te aha te huru. ʻEnemi tae roa atu te mana niʻa iho ia Tātani. Nō te mea terā te hōʻē ʻenemi rahi roa o Ietu, ʻo Tātani. E ʻeiaha e moʻehia, ʻApotarupo pene 12 mai te ʻīrava 7 haere i te ʻīrava 13, terā tamaʻi rahi tei tupu i niʻa, e ʻua tiʻavaruhia mai i rāpae. I roto tā tātou haʻapiʻiraʻa mātāmua, taiʻoraʻa mai tātou, ʻo teie toata nei, teie ʻOhipa pene 19, ʻua ʻite au ia Ietu, ʻua ʻite au ia Pauro, ʻaita vau i ʻite ia ʻoutou. E ʻere ānei, taime tiʻavaruraʻa i te temoni. Terā parau ē, ʻua ʻite ia Ietu, te auraʻa ra ʻua mātau rātou ʻo vai Ietu. E te mea ia e faufaʻahia i teie parau hōroʻahia i roto ia ʻEfetia, i roto atoʻa ia tātou i teie mahana. I roto atoʻa ia tātou i teie mahana. Te parauraʻa ē, te mau mea atoʻa tei raro aʻe tāna taʻahiraʻa ʻāvae, te auraʻa ra, e piri tātou iāna ra, tei roto ia iāna. ʻIa ʻore tātou e piri iāna ra, tei vaho ia tātou, e hopeʻaraʻa ia tō tātou. Terā paʻi hōʻē pūʻohuraʻa ʻōhie e vitiviti, tāʻu nei nehenehe e parau atu, nō te parau nō tā tātou hepetoma maere aʻe nei. ʻOia ia, māuruuru ia te ʻorometua Didier, nō te mau manaʻo e faʻahaʻamanaʻo faʻahou ia tātou, te tiʻaraʻa tā Ietu e mau ra. E nō reira, e haere mai ia tātou i teie taime nei, i niʻa i te tumu parau nō te haʻapiʻiraʻa o te hepetoma nei. E tā tātou tumu parau i hōroʻahia mai i roto i te tuatāpaparaʻa, e nā ʻō ra, e nāhea te Atua i te haere mai e tauturu ia tātou. Mai te mea ra, te mea e taiʻo tātou i te upoʻo parau nei, mai te mea ra hōʻē teie uiraʻa. E nāhea te Atua i te haere mai e tauturu ia tātou. E nō reira, e te ʻīrava i hōroʻahia mai nā tātou, e arataʻiraʻa i tā tātou tuatāpaparaʻa, i roto ia i te ʻEfetia i te pene 2, te ʻīrava 4 e te ʻīrava 5. E taiʻo atu vau i te reira, hou vau hōroʻa atu i te manaʻo i roto i te ʻorometua Hiro. ʻEfetia pene 2, ʻīrava 4 e te ʻīrava 5. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, ʻo te Atua rā, nō te aroha rahi tōna, nō te hinaʻaro rahi tāna i hinaʻaro mai ia tātou nei ra. Pohe noa ai ā tātou i te hara ra, faʻaora aʻe nei ia tātou mā te Metia atoʻa, i ora ʻoutou i te aroha mau. Nō reira, te ʻorometua Hiro, teie tā tātou ʻīrava i hōroʻahia mai, e niʻa iho i terā upoʻo parau paʻi i hōroʻahia mai ra, e nāhea te Atua i te haere mai e tauturu ia tātou. Mai te mea ra te upoʻo parau hōʻē huru uiraʻa atoʻa teie. Tē vai ra ānei e manaʻo, e tātararaʻa, i niʻa iho i teie manaʻo, e ʻia au atoʻa i te ʻīrava i hōroʻahia mai. Māuruuru. E, māuruuru maitaʻi i teie nei tumu parau ʻo tātou e tuatāpapa ʻāmui faʻahou ra i teie nei hepetoma ʻāpī, i roto hoʻi i te parau nō teie nei tumu parau, ʻoia teie nei tumu parau, tei roto ia ʻōna i te faʻanahoraʻa, i te uiraʻa. Tē nā ʻō ra, mea nāhea te Atua i te haereraʻa mai e tauturu ia tātou. Mea hau atoʻa, ʻia uiui atoʻa i te mau uiraʻa, hou tātou e tāpae i teie nei uiraʻa. Te parau nō te tauturu. Tauturu nō te aha? Te auraʻa tē vai ra te tahi fifi, e aha te fifi? E nō te aha paʻi teie nei fifi i tae mai ai? Nā te taʻata ānei, nā te Atua ānei, e rave rahi te mau uiraʻa, nō tātou mau hea o te mātaro i te tuatāpapa i te parau nā te Atua, ʻua māramarama tātou i teie nei fifi e ʻitehia, te mau taʻata rā o tei faʻaroʻo mātāmua ra teie nei parau. E ui ia rātou, e aha paʻi, tē fifi nei tātou, tē tāmaʻa noa ra tātou, tē taʻoto noa ra tātou. E parau paʻi ia tātou i roto i teie nei oraraʻa, mai te peu e moni tā tātou, e fare tō tātou, ʻaita e fifi. Terā tōna auraʻa, nō te aha paʻi teie nei tumu parau e faʻahitihia te parau nō teie nei fifi, e tē nā ʻō mai ra, mea nāhea te Atua i te haereraʻa mai e tauturu ia tātou. E au ia tātou ʻia māramarama nā mua roa, e aha te parau nō teie nei fifi. Teie nei fifi tā te Pīpīria e parau ra, te hara ia. Nā vai te hara i rave? Mea nāhea te hara te oraraʻa mai i roto i teie nei ao? Tē haʻapāpū ra te puta a Tenete, nō te mea, ʻaita ʻo Eva i faʻaroʻo i te reo o te Atua, ʻua faʻaroʻo rā te reo o te ʻōfī. Te tumu ia tātou i topa i roto i teie nei fifi rahi, tā te Pīpīria e parau ra ʻo te hara ia, ā? Tē nā ʻō ra paʻi te Roma i te pene 3 ʻīrava 23, ʻua rave pāʻatoʻa hoʻi i te hara, e ʻua ʻere i te haʻamaitaʻi a te Atua ra. Terā tōna fifi, ʻua hara pāʻatoʻa tātou. E ui ia tātou, mea nāhea ia, tē vai ra te tahi ʻohipa ʻo tā tātou e nehenehe e rave nō te tātaʻiraʻa i terā fifi. E terā fifi nehenehe ānei tātou e parau ē, e fifi rahi roa teie, ʻaore rā, ʻaita e fifi niʻa noa te reira. ʻIa paʻi ia tātou e ʻite te parau nō te hara, tē nā ʻō ra, te utuʻa o te hara e aha ia, e pohe ia tō muri. Terā ia tōna auraʻa. Tē vai ra ānei tāʻu rāveʻa, tē vai ra ānei tā tātou rāveʻa, ʻia nehenehe paʻi tātou ʻia ʻapai i te reira fifi. ʻIa paʻi tātou ʻia pohe, ʻeiaha tātou ʻia fāriʻi i te reira utuʻa. Teie nei, tē faʻahaʻamanaʻo mai ra teie nei ʻīrava tā Pauro e faʻahiti mai nō tātou ē, te aroha o te Atua. Nō te mea ʻua aroha mai te Atua ia tātou, ʻaita te Atua e hinaʻaro ʻia vaiiho noa tātou, e vaiiho ia tātou i roto i teie nei fifi, nō te mea, mai te peu, faʻaea noa tātou i roto i teie nei fifi, e pāpū maitaʻi, e pohe te tīaʻi mai ra ia tātou. Te uiraʻa rā, e ui ra tātou i teie nei poʻipoʻi. ʻUa tiʻaturi rānei tātou terā parau? Nō te mea, te ʻenemi, ʻua hinaʻaro ʻōna ʻia huri tō tātou manaʻo i te mau mea e navenave noa ai tātou. E aha te māʻa tāʻu e ʻamu i teie mahana, e aha te mea tāʻu e hinaʻaro e rave ananahi, ananahi atu, e ʻua pohe, ʻua oti hoʻi e ʻohipa. ʻAita te ʻenemi, ʻaita ʻo Tātane e hinaʻaro tātou ʻia feruri maitaʻi, ʻia māramarama tātou ē, pauroa teie nei ao tātou, e pohe ʻōna ʻia tae i te hōʻē mahana. Nō te mea, ʻua rave tō tātou Metua mātāmua i te tahi faʻaotiraʻa hape, ʻōfati te ture a te Atua, e ʻua topa teie nei ao i roto i te hara. ʻAita rā te Atua hinaʻaro ʻia vaiiho noa ia tātou i roto i te reira faʻanahoraʻa, tē vai ra te tahi faʻanahoraʻa. E te tumu parau nō teie nei hepetoma, ʻua hinaʻaro nei e faʻahaʻamanaʻo mai, mea nāhea tō te Atua e faʻanahoraʻa i tāna tāpura nō te faʻaoraraʻa mai ia tātou. E hiʻo paʻi ia tātou, tei hea roa tō tātou tiʻaraʻa, e aha te ʻohipa o tātou e au e rave, e hiʻo atoʻa mai tātou, mea nāhea tā te Atua faʻanahoraʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻapo atu i tōna rima, ʻia faʻaora atoʻa tātou, mai te peu ʻua tiʻaturi tātou, nā te Atua tātou e faʻaora. Terā paʻi te mau pāhonoraʻa mātāmua, nō niʻa i teie nei tumu parau nā tātou, māuruuru maitaʻi. ʻOia ia, māuruuru, te ʻorometua, tē haere tātou i mua, i te ʻōmuaraʻa parau. Te uiraʻa atoʻa paʻi ia tā tātou e nehenehe e ui i teie nei, mai te mea ra te piti o te tumu parau, o te haʻapiʻiraʻa nei, i te tuhaʻa nō te mahana mātāmua. Tē nā ʻō ra, e feiā pohe i mūtaʻa iho ra, i te haʻavare a Tātane. Te ʻīrava i hōroʻahia mai i tuatāpaparaʻa i te tuhaʻa nei, tei roto ia i te ʻEfetia i te pene 2, mai te ʻīrava 1, tae atu i te ʻīrava 10. E ʻite paʻi ia tātou rave pāʻatoʻa mai i te mau ʻīrava nei. Teie nei, e te uiraʻa atoʻa i muri mai, tē nā ʻō ra, e aha paʻi te manaʻo tumu tā Pauro e hinaʻaro ra e faʻaʻite i te tautururaʻa ia tātou, nō niʻa iho i teie vāhi nei. Te ʻorometua Didier, tē vai ra ānei ia tā ʻoe manaʻo, i niʻa iho i teie tuhaʻa nei? ʻOia ia, tei niʻa iho terā parau ē i pohe nei mūtaʻa iho nei. Ā? Pohe mai te aha te huru. Tāʻu ia uiraʻa mātāmua roa nōʻu iho i niʻa iho teie parau nei. Haere riʻi atu roa hiʻohiʻo mai te poʻipoʻi ra. Anaʻe mai tātou te Atenete i te pene 3, te taime terā i topa ai te ao i roto i te hara, taʻata i roto i te hara. ʻŌmuaraʻa mai teie nei pene nei, tē nā ʻō ra te parau ē, e paʻari rahi tō te ʻōfī. ʻUa ʻite tātou te ʻohipa tāna i rave, haʻaparaparau te vahine ra, paʻi rave ānei, ʻamu roa ānei teie māʻa nei. ʻIa anaʻe mai tātou te ʻīrava 1, tē vai ra hōʻē uiraʻa tā te Atua i ui nā ʻōna. Tē nā ʻō ra, nā ʻoe, nā vai ʻoe i faʻaʻite tē vai tahaʻa noa ra ʻoe? Nā vai ʻoe i faʻaʻite tē vai tahaʻa noa ra ʻoe? Tei ʻō te parau riʻi, tei ʻō te parau riʻi. Te taʻo tā e hiʻo mai nō te vai tahaʻa noa ra, te taʻo matara mai arumim. Mea māramarama, mea māramarama mai te taʻo. Arumim. Te paʻari, te ʻīrava mātāmua, te paʻari o te ʻōfī, terā parau paʻari, arum. Tē ʻitehia ra hōʻē ā tumu parau teie. Arum, te paʻari, e te arumim, ʻua vai tahaʻa. Te auraʻa ra, nō teie arum paʻari, i arumim ai, i vai tahaʻa noa ai. Teie nei rā, nō hea teie parau tahaʻa te mea, nō hea nō teie parau tahaʻa? Teie taʻo arum, nō roto mai ʻōna teie taʻo arama. Arama, e aha tōna auraʻa? Arama, hōʻē ia ʻohipa mea rave marū noa hia. Hōʻē ia ʻohipa mea ravehia mea nā roto i te feruriraʻa. Te auraʻa ra, hōʻē ʻōpuaraʻa terā tā Tātane i ʻōpua na nā mua atu. Hou ʻa haere atu e ʻāparau teie parau i niʻa iho i Tātane. Te auraʻa mau parau atoʻa i tiʻaturi ai i Tātane, mea nā roto ia tāna mau rāveʻa feruri maitaʻihia. Nō te aha? I roto i teie mau taoʻa parau tāna e rave ra mea nā roto i te feruriraʻa, terā tamaʻi rahi i niʻa iho i te raʻi, ʻua riro atoʻa ei tamaʻiraʻa i raro nei i teie mahana. ʻO te tiʻaturi i te Atua ra, tei te pae o te Atua. ʻO te tiʻaturi i te māramarama e te paʻari o teie ʻōfī ra, tei teie ia pae, te auraʻa tē vai noa ra teie fifi nei. Nā, nā, mai tātou te ʻīrava 13, te parau uiraʻa te vahine, mea nāhea ia ʻoe tae i terā faito, te parau ra ʻōna nā roto i te haʻavare. Te haʻavare a te ʻōfī. ʻUa hiʻo atoʻa mai au teie parau, teie parau haʻavare. nasha. E aha tōna auraʻa parau? Mea nā roto ia terā parau ē, mea nā roto te neheneheraʻa o te parau. Mai te mea ra ē, e ʻere te parau mau, e nehenehe rā e riro ei parau mau. Te taʻa ra, mai te mea ra ē, mai te hōʻē tātaʻiraʻa kītara te huru. E ʻua naue, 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 te tariʻa ra, e rā mai. E te auraʻa ia terā parau. I reira tātou i teie, te pohe ōraʻa mai, mea nā roto e au tātou ia ara. E au tātou ia ara. Nō te mea te taʻiraʻa oe, te taʻiraʻa oe o te haʻavare, e piri riʻi ʻōna i te taʻiraʻa oe o te parau mau. E ara rā, nō te mea e piti taʻiraʻa, e ʻere hōʻē anaʻe. ʻEiaha e ʻere hōʻē anaʻe, e piti taʻiraʻa parau, e au rā ia haʻapaʻo mai te tihi ia te taʻiraʻa mau. Te parau ia nō terā pohe i te ōraʻa mai i roto i te ao nei. Māuruuru. ʻOia, māuruuru te ʻorometua i te manaʻo i tātararaʻa tā ʻoe. E mea ia te ʻorometua Hiro, i niʻa noa ia i te upoʻo parau nei nō te mahana mātāmua, tē nā ʻō ra, feiā pohe i mūtaʻa iho ra i te haʻavare a Tātani. E hiʻo mai rā tātou te ʻīrava i hōroʻahia mai i roto i te Efetia i te pene 2, ʻīrava 1, te ʻīrava 2. Efetia pene 2, ʻīrava 1 i te 2. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, ʻo ʻoutou tei faʻaorahia e te Atua, ʻo tei pohe i te hara i te ʻino ra, ʻo tō ʻoutou ia haereʻa i mūtaʻa iho ra, tā tō teie nei ao ra, tā te ariʻi mana o te reva nei, te vārua e ʻohipa pūai i teie nei i roto i te feiā faʻaroʻo ʻore ra. E aha te manaʻo, te ʻorometua Hiro, i niʻa iho i terā upoʻo parau, e ia au atoʻa i te ʻīrava e hōroʻahia mai? Māuruuru maitaʻi. Hou tāua haere i teie nei ʻīrava, ʻua hinaʻaro ia hoʻi mai, hoʻi noa mai tāua i roto i te parau nō terā paʻi faʻanahoraʻa, nō te faʻaoraraʻa, te faʻatiʻaraʻa paʻi teie nei haʻapiʻiraʻa nā tātou nō teie nei mahana. Te ʻāʻamu nō teie nei, te vahine Jessica McClure, ʻoia hoʻi, ʻo tei topa i roto i teie nei ʻāpoʻo, e tē nā ʻō ra e piti mahana ʻōna i te maororaʻa i roto i teie nei ʻāpoʻo, ʻimihia i te mau rāveʻa atoʻa, ʻia faʻaora mai teie nei ʻaiū, ʻo tei topa i roto i teie nei ʻāpoʻo. Tē nā ʻō ra paʻi, roto i teie nei ʻāʻamu nehenehe maitaʻi, tē nā ʻō ra ʻaita e ʻohipa, ʻo rā hōhoʻa nehenehe roa e te pataraʻahia mai terā hōhoʻa, terā taime, ʻua roaʻa teie nei ʻaiū, tē ʻumehia ra, tē hutihia ra, roto mai teie nei ʻāpoʻo, ʻāfaʻihia mai te vāhi tiri a te rahiraʻa o te taʻata, te auraʻa, ʻua faʻaorahia mai. I roto i tō tātou nei oraraʻa, ʻia mātaʻitaʻi tātou i te tahi mau hōhoʻa, ʻia ʻite tātou i te tahi mau faʻanahoraʻa, ʻia faʻaorahia mai te taʻata, e ʻite tātou i te ʻoaʻoaraʻa i teie nei hōhoʻa o teie nei mau taʻata ʻo tē faʻaorahia mai, e tae noa atu i teie nei mau parau tātou e faʻehau ānei, mau feiā tūhea auahi ānei, e mūtaʻi ānei, ʻo tē faʻaora mai teie nei mau taʻata, ʻia hiʻo tātou i teie nei mau hōhoʻa, mea nehenehe mau ā. ʻIte mai tātou te ʻoaʻoaraʻa teie nei mau taʻata, ʻo tei māramarama, nō teie nei ʻaiū ʻaita paha ʻōna i te fifi tāna e fifi ra, nō te hōʻē taʻata paʻari ra, i te peu, e topa ʻōna, ʻua ʻite ʻōna ē, ʻaita anaʻe e rāveʻa nō rāpae ʻō mai, e pohe te tīaʻi mai ra āna. E te mea atoʻa ia ʻo tē au ia tātou ʻia feruri maitaʻi i teie nei poʻipoʻi. Te parau nō te pohe. Tē hiroʻa ra ānei tātou ē, mai te peu e ora roa tāmau noa tātou i roto i te parau nō te hara, e pohe te tīaʻi mai ra ia tātou. E aha tō tātou parau? E rave noa hōʻē hiʻoraʻa. Teie nei mahana tē tau tō tātou. ʻUa ʻite pauroa tātou, nā roto hoʻi i te tahi mau tuatāpaparaʻa, te tahi mau taote ānei, mau ʻeiva ānei, te parau nō te puhipuhiraʻa tātou i te ʻava, te ʻavaʻava. Tātou nā ʻō ra, mūtaʻa iho, ʻaita paha te taʻata i ʻite ʻia puhipuhi rātou i te ʻavaʻava. E pohe tō muri mai, māri ʻaita taʻata te roaʻa mai, māri ʻaita taʻata, e pohe tō muri mai. Tāmata na tātou e feruri, hōʻē taʻata, ʻa tahi ra ʻōna e māramarama ai, ʻia puhipuhi ʻōna te ʻavaʻava, e pohe ʻōna i muri mai. E te hōʻē taʻata, ʻaita ʻōna e faʻaroʻo nei, e manaʻo noa ra ʻōna ē, ʻaita e fifi, nehenehe ʻōna e puhipuhi noa ē, ʻaita ʻōna e maʻihi. E piti e manaʻo e vai ra i ʻō nei. Teie nei te taʻata ʻo tē ʻite ē, e pohe ʻoia. E piti faʻanahoraʻa, nehenehe ʻōna e parau ē, ʻaita e tāuʻa ra, e puhipuhi noa hoʻi vau noa atu hoʻi, e pohe hoʻi i hōʻē mahana. Nehenehe atoʻa rā tātou e parau ē, e faʻaroʻo ia vau, e faʻaea vau i te puhipuhi i te ʻavaʻava. ʻO te mea, ʻaita e hinaʻaro ʻia pohe. Teie nei, ʻia hoʻi mai tātou, ʻia faʻaau tātou i teie nei parau, ʻo tā Pauro e faʻahiti ra i ʻō nei, te parau nō teie nei pohe, ʻo tā ʻoe e faʻahiti i roto i teie nei ʻīrava, ʻo ʻoutou tei faʻaorahia e te Atua ʻo tei pohe i te hara e te ʻino ra. ʻUa ʻite tātou, nā vai tātou e taparahi haʻapohe, nā te hara ia, nō te mea e utuʻa te hara, e pohe ia, e pohe, e utuʻa te pohe nō te hara. Teie nei, e aha te mea ʻo tātou e au ʻia feruri, e au ʻia parau? Faʻaea tāmau noa ānei tātou i roto i teie nei faʻanahoraʻa, ʻite noa ai tātou, e pohe tō muri mai. ʻAore rā, pārahi tātou, e feruri tātou, mai te peu tē parau mai ra te Pīpīria ē, mai te peu faʻaea noa roto i te auraʻa hara, e pohe tō muri mai. E nehenehe tātou e feruri, ʻaita ānei te tahi rāveʻa, ʻia haʻapaʻo ia tātou, ʻia roʻohia mai te pohe, ʻia ora rā. E te vāhi ʻoaʻoa, te vāhi maitaʻi nō tātou, tē vai ra paʻi te reira rāveʻa, ʻo tā te Atua i hōroʻa mai, i pāpaʻihia mai, ʻo tātou e tuatāpapa nei. Mea ʻeiaha atoʻa rā tātou e māere, nō te aha? ʻAramoina, ʻeiaha e māere, nō te aha? Tē faʻahiti ra tātou i teie nei hepetoma nei, te parau nō teie nei mana. Tē vai ra te mana o te Atua, tē vai atoʻa ra te mana o te ʻenemi, e aha tā te ʻenemi e ʻimi i te rāveʻa? E ʻimi ʻōna i te rāveʻa, mai tāna i rave ia Eva ra, faʻahuru ʻē ʻōna i te manaʻo. E tāviri paʻi ʻōna i te parau nā te Atua. Tē parau ra te Atua ē, mea māramarama maitaʻi. ʻIa rave ʻoe i te hara, e utuʻa, e pohe tō muri mai. Teie nei, teie nei mahana. E parau mai ʻo Tātane ia tātou, ʻaita, ʻaita tātou e pohe roa, ʻahiʻo ʻōna, ʻahiʻo ʻōna ia mea, ʻahiʻo ʻōna, ʻahiʻo ʻōna. I reira ʻōna, e faʻaau ʻōna te tahi mau faʻaauraʻa, ʻia nehenehe paʻi te manaʻo o te taʻata, ʻeiaha ʻōna e tāuʻa faʻahou i te parau nō teie nei pohe. ʻIa ora noa ra ʻōna i te mea e navenave nei, ʻoaʻoa noa ʻōna i teie nei mahana, ananahi e hiʻo atu ai. ʻO te taʻata nō te Atua e hiʻo ʻōna ātea ʻōna. Tei hea roa tōna oraraʻa i teie taime? E aha tōna oraraʻa i mua nei, mai te peu, faʻaea noa ʻōna, ʻaita te Atua i roto i tōna oraraʻa, ʻaita te Atua i roto i tāna faʻanahoraʻa. Nā tātou ia pāʻatoʻa te reira e feruri mai, e rave atoʻa i te māʻitiraʻa. Te mea faufaʻa ra roto i teie nei haʻapiʻiraʻa nā tātou, ʻaita paʻi te Atua hinaʻaro ʻia ora noa tātou mā te ʻite ʻore ra te mau ʻohipa e tupu i muri mai. Mai te peu ʻaita tātou e tāuʻa teie nei mau parau faʻaararaʻa, e parau faʻaararaʻa anaʻe. Tē nā ʻō mai ra, e oraraʻa pohe tō tātou mai te peu faʻaea noa tātou roto i te oraraʻa hara. Nā hea ia tātou? E ʻimi ia tātou, nā roto hoʻi i te tauturu o tō tātou Atua, ʻeiaha tātou ʻia hara faʻahou, nō te mea mai te peu te reira noa tō tātou oraraʻa, e pohe ia tō muri mai. Te uiraʻa rahi roa nō teie mahana, nō te mea ʻaita paʻi te taʻata e tāuʻa roa ra i teie nei faʻanahoraʻa. Nō te aha? Tē faʻaroʻo noa rātou i terā reo, roto i teie nei, ʻo Fī terā e paraparau, e teie nei mahana ʻo vai terā e paraparau. Pēnei paha tātou tē paraparau nei, nā, ʻeiaha e tāuʻahia atu te reira mau faʻanahoraʻa, mau ʻāʻamu noa te reira o tā te taʻata hāmani noa nei. Nehenehe tātou e manaʻo i te reira. ʻĀreʻa rā mai te peu e tiʻaturi tātou i te mau mea atoʻa i pāpaʻihia mai, faʻauruhia mai e te Atua. Nō vai? Nō tātou atoʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia ora, ʻeiaha rā ʻia ʻere i te ora mure ʻore. Nō reira, e uiraʻa manaʻonaʻoraʻa rahi roa teie nō tātou i teie nei poʻipoʻi, tei hea roa tātou i teie nei poʻipoʻi. Tē tiʻaturi ra ānei tātou ē, ʻua hara pāʻatoʻa tātou, ʻua ʻere te haʻamaitaʻi nō te Atua. E aha te ʻohipa tā tātou e ʻōpua nei i teie nei poʻipoʻi? Pārahi feruri, e uiui ē, e aha te ʻohipa tāʻu e nehenehe e rave. Te parau tā te Atua ʻohipa i rave, mea māramarama maitaʻi. ʻUa aroha mai te Atua i tō teie nei ao, i tae roa mai te hōroʻaraʻa mai tāna tamaiti fānau tahi. Terā te faʻanahoraʻa a te Atua. Paraparau atoʻa tātou ʻāpiti hepetoma i teie nei, parau hoʻi ia, nā ʻō ra, hou teie nei ao, ʻua faʻanaho aʻena mai te Atua i tāna faʻanahoraʻa, nō te faʻaoraraʻa mai te taʻata. Tē taʻa ra ia tātou, terā paʻi faʻaineine ātea a te Atua. Nō te mea ʻua hinaʻaro hoʻi te Atua, ʻia ora mai tātou, ʻia faʻaorahia mai, ʻeiaha tātou ʻia pohe. E aha paʻi te parau nei, e aha parau faʻahou. Faʻaroʻo noa tātou i te reo o Tātane mā te parau ē, ʻaita, te taʻata ʻino roa o te Atua, te reira tā Tātane hinaʻaro ʻia nehenehe tātou ʻia tiʻaturi. E ʻia tiʻaturi noa tātou iāna, nō te mea ʻua ʻite ʻōna ʻia faʻaroʻo tātou i tōna reo, e pohe hoʻi terā i tīaʻi mai ra ia tātou, e aha tō tātou manaʻo, e aha te uiraʻa tātou nei. Terā paʻi te mau pāhonoraʻa, māuruuru maitaʻi. ʻOia, māuruuru te ʻorometua, i roto i te nau ʻīrava nei, mai te mea ra, te tahi tō manaʻo teie nei i ʻitehia mai, e tē nā ʻō ra, i roto paʻi te ʻīrava 1, nā ʻō ra, ʻo tei pohe i te hara e te ʻino ra, ʻo tō ʻoutou ia haereʻa i mūtaʻa iho ra. ʻIa au ia tā ʻoe faʻanahoraʻa ra, mai te mea, te taime tātou i ʻore e ʻite ai i te mau parau tā te Atua, tē vai ra ia tātou te oraraʻa i roto i te hara, e terā oraraʻa i roto i te hara ra ʻo te pohe. E nō reira, māuruuru tātou i te mau ʻīrava tā Pauro hinaʻaro ra i te faʻaara ia tātou, ʻia au i te tātararaʻa tā ʻoe e hōroʻa mai ra. Teie nei, haere mai tātou i roto i te ʻīrava 4 e te 5. ʻĪrava 4 e te 5. ʻO te Atua rā, nō te aroha rahi tōna, nō te hinaʻaro rahi tāna i hinaʻaro mai ia tātou nei ra. ʻĪrava 5, pohe noa ai tātou i te hara, e faʻaora aʻenei ia tātou mā te Metia atoʻa, i ora hoʻi, i ora ʻoutou i te aroha mau. Nō reira, mai te mea ra i roto i te tau ʻīrava e piti nei, tē pūʻohu faʻahouhia mai nei e Pauro te mau manaʻo atoʻa tā ʻoe e hōroʻa mai ra e te ʻorometua Hiro, E ani ʻoe te ʻorometua Didier, tē vai ra ānei te tahi manaʻo pūʻoiraʻa tā ʻoe, haʻaravaʻiraʻa, i niʻa iho i te manaʻo tā te ʻorometua Hiro i hōroʻa mai? E, māuruuru maitaʻi i te hōroʻaraʻa mai i teie tuhaʻa parau nei, ā. ʻUa tiʻaruhia hoʻi te parau. I roto ia, ʻia taiʻo anaʻe mai tātou i roto ia Ioane pene 8 ʻīrava 34. Tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻo tei mau i te parau ʻiʻino ra, e tāmini ia nō te ʻino. E rā, ʻo tei mau i te parau ʻiʻino ra, e tāmini ia nō te ʻino. ʻIa haere tāua hiʻo terā parau tāmini, te au, roto te reo farāni, esclave, te auraʻa e ʻita e mataraha noa i rāpae. ʻIa tāmini ʻoe i te ʻino, e ʻita paʻi e mataraha noa, e ʻita e, hinaʻaro noa atu ā ʻoe haere rāpae, ʻaita tō ʻoe hororaʻa. ʻUa ʻite tātou hia, ʻua ʻite hoʻi tātou hia tātou e au ʻia haere, ʻia matara mai rāpae i teie ʻino nei. Teie nei rā, mai e pūʻoiraʻa parau nui a te ʻorometua Hiro. E ʻua tano hoʻi terā parau, tō Tātane ʻimiraʻa te mau rāveʻa atoʻa. E ʻia tiʻaturi i te taʻata iāna, i roto i terā parau tē vai ra ia te manaʻo ē, e haʻavare te Atua. I roto i te taime e faʻahemahia ai rāua, Atamu rāua Eva, e parau tāna e faʻahiti ra. E ʻite, ʻua parau te Atua ʻeiaha e ʻamu te mau māʻa i te one, tē parau ra, ʻoia i hara terā, ʻia ʻamu ʻōrua teie e pohe. ʻĪrava 4, tē haʻapā, tē nā ʻō ra te mea te ʻōfī te parau. E ʻore roa ʻōrua e pohe. Mea, ʻia hiʻo nei tāua i te taʻo. Mea huʻa roa. E ʻore roa ʻōrua e pohe. ʻIa hiʻo atoʻa nei rā tāua i muri mai i teie parau ra, tē nā ʻō ra ʻōna tē vai ra hōʻē te haʻavare ra. I roto ia māua. I roto ia rāua, ia te ʻōfī e te Atua, i muri paʻi i terā manaʻo, e ʻore roa ʻōrua e pohe. E te manaʻo rahi hoʻi tā te ʻōfī hinaʻaro ra parau, e ʻore ʻōrua e pohe. ʻO te Atua e terā haʻavare ra. E te ʻohipa hoʻi ʻo tei tupu, ha? Te ʻohipa hoʻi tei tupu, ʻia taiʻo nei mai tātou roto ia Ioane 1 te pene 1 ʻīrava 10. Tē nā ʻō ra, ʻua parau tātou ē, e ʻaore ā tātou e hara i rave. ʻUa faʻariro tātou iāna ei haʻavare, e ʻaore roa e parau mau i roto ia tātou nei. Teie parau, tē parau ra tātou ē, mai te peu ē tē parau ra tātou, tātou iho, teie mahana, tē parau ra tātou ē, e paieti au. ʻAita hōʻē hapa roto iāʻu. Tē pāpaʻi mai te ʻīrava. Tē pāpaʻi mai te ʻīrava, tē nā ʻō ra, ʻua faʻariro tātou iāna ei haʻavare, te auraʻa ʻo te Atua te haʻavare. ʻAita ia tē aro atu te peu tā Tātane e rave. E ʻohipa hoʻi tāna i rave i roto i te ʻĒtene, e te mea ia i vai mai i roto i te ʻāʻau taʻata i teie mahana, ʻia faʻahiti ʻoe e parau ai ē, taʻata ʻāfaro au, mea mā, tē pari atoʻa ra tātou ia Ietu. ʻO ʻōna te mea, ʻo ʻōna te mea fifi. Terā paʻi ia te tahi manaʻo e pūʻoi ra. Nō terā, nō te ʻiritiraʻa mai rāpae i teie mau fifi, terā tā tātou i taiʻo ra ʻārauaʻe ra, i roto ia, tā tātou i taiʻo ia ʻānaʻu nei, e te mau, ʻo tei mau i te parau ʻiʻino ra, e tāmini ia nō te ʻiʻino. E ʻitehia ra ē, mai te peu ē, ʻua ō terā hara, eʻita ʻoe e matara rāpae. Maoti rā, tā tātou ia haʻapiʻiraʻa tāpati nō te hepetoma nei, maoti rā, terā rāveʻa tā te Atua i hōroʻa mai, i faʻanaho mai, nō tāua te taʻata nei. Māuruuru. ʻOia, māuruuru, te ʻorometua nō te tuhaʻa nei. E haere ai tātou i mua, i roto i tā tātou ʻīrava i hōroʻahia mai, i roto i te pāpaʻiraʻa a Pauro, ʻEfetia i te pene 2, e te ʻīrava 6. Tē nā ʻō ra, e ʻua faʻatiʻa ia tātou atoʻa i niʻa, e ʻua haʻapārahi ia tātou atoʻa i te ao, i te Metia ra ia Ietu. Te ʻorometua Hiro, teie ia te tahi rāveʻa faʻaoraraʻa tā te Atua Metua i rave i faʻanaho, e tāna e rāveʻa i haere mai nō te tautururaʻa ia tātou te taʻata nei, e aha tō ʻoe manaʻo, tā ʻoe mau tātararaʻa i niʻa i te ʻīrava nei. ʻOia mau. Roto i te huru o te Atua, te huru o te maitaʻi o te Atua, i te aroha o te Atua, i te hereraʻa ia tātou nei. ʻAita te reira faʻanahoraʻa, ʻite noa hia te tau o te ʻāpōsetolo Pauro. ʻUa ʻitehia ʻōna mai mūtaʻa iho mai ia. ʻAita ia teie nei te hara, ʻaita ʻo mea ʻo Tātane i ʻāvaruhia mai i te fenua nei. I vai na te here, te aroha o tō tātou Atua, ʻimi te Atua i te mau rāveʻa atoʻa. Haʻamanaʻo ra tātou i te taime i roto i te ʻō ʻĒtene, i roto i te taime i faʻanaho mai te Atua i te tahi pahi, e ʻua faʻaue ʻōna i tōna tāvini ia Noa. ʻIa nehenehe ia mea, ʻia patuhia teie nei pahī. Tē ʻite ra tātou i te here o tō tātou Atua, tē nā ʻō ra ʻua ʻino teie nei ao i roto i te hara, e ʻimi ʻōna i te mau rāveʻa, ʻia faʻaara i te mau taʻata ʻo tē hinaʻaro ʻia ora, ʻia tomo i roto i teie nei pahī, ʻeiaha ʻia pohe i roto i teie nei tīruiraʻa nāna. ʻUa ʻite hoʻi ia tāua, e fea rahi, e fea rahiraʻa o tō tātou tē faʻaroʻo mai. ʻAore rā, e vaʻu anaʻe i roto i terā rahiraʻa tauatini, ʻaita i faʻaʻitehia e fea rahiraʻa mirioni ānei, ʻaore tauatini ānei mau taʻata i te reira anotau. Tē ʻite ra ia tātou, noa atu hoʻi teie nei mau faʻanahoraʻa o tā te Atua i ʻōpua nei, nō te taʻata, nō te faʻaoraraʻa mai, ʻaita atoʻa hoʻi, tae ra mai, ʻua tono roa mai, ʻua ʻāfaʻi roa mai ʻōna ia Ietu Metia, i roto roa i tōna pupu taʻata. E aha te ʻohipa ʻo tē ʻitehia, ʻaita hoʻi tōna iho pupu taʻata i fāriʻi iāna ei faʻaoraraʻa nō rātou. E fea ʻo tei, e fea roa ʻo tei faʻaroʻo, ʻo tei hinaʻaro e peʻe, mea iti roa, mea iti roa te mau taʻata, nō te mea tē vai noa ra terā ʻaroraʻa i roto pū i te Atua, i roto ia Tātane, ʻaita ʻo Tātane hinaʻaro ʻia vaiiho noa, ʻia nehenehe te Atua ʻia manuia. Te vāhi ʻoaʻoa ra, te vāhi maitaʻi, ʻeiaha tātou e haʻamoʻe. Te tumu parau ïa ʻo tei tuatāpapahia mai tātou i teie nei hepetoma i maʻiri nei, te parau hoʻi ïa nō te mana, nō te mana o te Atua, nō te mana o Ietu. Noa atu hoʻi ïa, tē ʻimi ra ʻo Tātane i te mau rāveʻa e mā te haʻapāpū ē, ʻōna mea pūai atoʻa ʻōna i roto i teie nei ao. E ʻenemi pau noa ʻoia. Haʻamata noa ai ʻōna tāna faʻanahoraʻa, riro noa ai ʻōna i te manaʻo o te taʻata i roto i tāna haʻavareraʻa. Mea pau aʻe na ʻōna te haʻamataraʻa mai. E ʻua ʻite ʻo Tātane i te reira. Te vāhi peʻapeʻa ra, tātou te taʻata nei. ʻAita tātou e tiʻaturi ra te reira. Tē vare noa ra tātou i roto i te mau haʻavareraʻa o tā Tātane. Mā te parau ʻaita, mai terā, mai terā, mai terā, mai te peu e haere tātou ia tā, mai te peu e faʻaroʻo tātou i tōna reo, terā ïa te mau ʻohipa maitaʻi e hōroʻa mai te Atua i te pūai, e hōroʻa mai mea ʻo Tātane te pūai, te mana nā tātou, e nehenehe tātou e rave i te mau mea ʻo tātou e hinaʻaro nei e rave. ʻUa moʻehia ra tātou e te hopeʻaraʻa nō te mau taʻata ʻo tei manaʻo ē, tē maitaʻi noa ra, e pohe tō muri mai. Hōʻē noa rēni, hōʻē noa ʻēʻa, ʻo Ietu e ʻaita atu. Roto i tō tātou nei oraraʻa, e aha paʻi te mea e haʻaferurihia nei ia tātou i teie nei mahana. Te parau nō te ʻohipa o tā Tātane e rave nei, tē ʻūʻana noa atu ʻōna i te faʻahuruʻeraʻa i te parau nā te Atua, ʻia nehenehe te taʻata ʻia tiʻaturi i te mea ʻo tāna ra i parau, ʻāreʻa rā tā te Atua mea pāpaʻi roa mai, mea pāpū maitaʻi. E aha te ʻohipa tā te taʻata nā vai, tāpaʻo te mata, tāpaʻo, tāpeʻa i tō tātou mau tariʻa, ʻeiaha e faʻaroʻo i teie nei mau parau. Mea peʻapeʻa rā nō te mea, tē ʻite ra paʻi tātou ē, ʻaita te Atua e faʻaea. ʻAita te Atua e faʻaea nō te faʻanaho mai i te mau faʻanahoraʻa. ʻUa patu ʻōna te reira pahi, te tau ʻōna, ʻua tono mai ʻōna ia Ietu, e teie nei mahana tē vai ra te mau pipi, tē vai ra te mau ʻāpōsetolo ʻo tei tonohia, nā roto i teie nei ao faʻaara atu. E au tātou ʻia faʻaineine nō te mea tē hoʻi mai ra tō tātou Faʻaora Ietu Metia. Tae roa mai i teie nei mahana, ʻia faʻaroʻo tātou i te parau, tātou te parau ē tē hoʻi mai nei Ietu Metia. Mea rahi te mau taʻata e faʻariro teie nei mau parau, e mau parau, mau ʻāʻamu noa te reira, e parau noa te reira, e ʻita te reira ʻohipa e tupu. Nā vai te reira manaʻo? Nā Tātane te reira mau manaʻo e faʻaō mai i roto i te faʻaferuriraʻa, ʻeiaha tātou e faʻaroʻo, ʻeiaha tātou e tiʻaturi, ʻeiaha tātou e faʻaineine ia tātou. I te peu ra, mai paʻari tātou i roto i tō tātou feruriraʻa, ʻua ʻite ia tātou, e ara ia tātou, ʻoia mau tē hoʻi vave mai nei tō tātou Fatu Ietu Metia, e au tātou ʻia faʻaineine hau e taere roa ai. Terā paʻi te mau manaʻo, māuruuru maitaʻi. ʻOia, māuruuru te ʻorometua. I roto i te mau pāpaʻiraʻa a Pauro o tō ʻEfetia, ʻua ʻite mai tātou, tē pāpaʻi nei ʻo Pauro i tāna ʻepitetore, i te mau taʻata e ora ra i ʻEfetia. E mau taʻata tē ora ra rātou, e ʻere i te feiā pohe. Teie nei, ʻia hiʻo nei mai te faʻahiti ra, te haʻapiʻiraʻa tāpati, ʻia hiʻo nei tātou i tāna pāpaʻiraʻa, tē nā ʻō ra, i roto i terā ʻEfetia pene 2 te ʻīrava 1. ʻO tei pohe i te hara i te ʻino ra, ʻo tō ʻoutou ïa haereʻa i mūtaʻa iho ra, tā tō teie nei ao ra. Mai te mea ra, e au terā manaʻo tō Pauro ʻia hiʻo anaʻe vau, ora noa ai teie mau taʻata i ʻEfetia, tāna e pāpaʻi atu ra i tāna ʻepitetore, tē faʻaau nei, tē faʻahōhoʻa ra ʻo Pauro, mai te mea ra te mau taʻata, ora noa ai rātou, ʻua pohe rā. E aha tō ʻōrua manaʻo e te ʻorometua i niʻa iho paʻi ia teie parau, nō tātou paʻi i teie mahana nei? ʻAita ānei atoʻa e riro ra mai te reira te huru, e ora noa ai tātou, ora noa ai te taʻata, ʻaita anaʻe rā e ʻatihia i roto i te Atua ra, ʻia au te hiʻoraʻa a Pauro ra, mai te mea ra ʻua pohe ïa, ʻua pohe ïa i te hia tuhaʻa, te pae vārua ānei, te pae tino ānei, e aha tō ʻōrua manaʻo e te ʻorometua, ʻorometua Hiro, nā ʻoe e manaʻo mātāmua. ʻAore rā te ʻorometua Didier paha ïa? ʻAita, māuruuru, māuruuru maitaʻi, nehenehe atoʻa pāhono te reira, hau te ʻorometua Didier pāhono atu i te reira. Roto hoʻi i te parau nō teie nei pohe, mea nāhea paʻi ia te pohe, mea ʻōhie roa i te pāhonoraʻa, nō te mea te ora, ʻo vai te pū o te ora? ʻAita te ora roto ia Tātane, nō te mea ʻaita ʻōna e nehenehe, ʻere ʻōna te Atua. ʻOia, te Atua anaʻe te nehenehe e hōroʻa i te ora. Terā tōna auraʻa, hōʻē oraraʻa roto i te pohe, hōʻē ia oraraʻa, ʻaita te Atua i roto i te reira faʻanahoraʻa. Nehenehe tātou e parau ē, tē huti noa ra tātou te aho, tē tāmāʻa ra tātou i te inu ra, tē tōpou ra te mau mea atoʻa i mātauhia, mea te auraʻa ra, ʻua pohe aʻena tātou nō te mea ʻaita te Atua i roto i te, ʻaita te ora i roto ia tātou. Terā ia tōna auraʻa, mai te peu ʻua hinaʻaro tātou ʻia ora. E aha te auraʻa, te parau mau nō te ora? E ora, terā ia oraraʻa o tā te Atua e faʻanaho nō te taʻata, terā ia tōna auraʻa, ʻaita tōna hopeʻaraʻa, te reira te faʻanahoraʻa o tā te Atua i faʻanaho mai te ʻōmuaraʻa, e ora mure ʻore. E te reira faʻanahoraʻa, ʻaita i toe ia Tātane ra, tei te Atua anaʻe, ʻōna anaʻe, tei iāna anaʻe te tāviri, e noa atu ā te hōʻē mahana, e tāpō tō tātou mau taoʻa, ʻaita tō tātou mau Fatu e tūpaʻipaʻi faʻahou, mai te peu tei roto tātou i te Mesia, e riro tātou e taʻata ʻāpī, eʻita tātou, eʻita te pohe e roaʻa ia tātou, tē nā ʻō ra, ʻo tei taʻoto roto i te Mesia, ʻia faʻaarahia mai ʻōna i te hōʻē mahana. Mea fānaʻo, fānaʻo rahi tō tātou roto i teie nei. Hōʻē noa ʻohipa e au ia tātou ʻia rave. ʻImiraʻa i te rāveʻa, ʻia ora roto i te Mesia, ʻia pārahi roto i te Mesia, e ʻia tīaʻi i te Mesia, ʻia fānaʻo mai ʻōna, mai niʻa mai te raʻi. Terā paʻi te mau pāhonoraʻa. Māuruuru, ʻorometua Hiro, ʻorometua Didier, tē vai atoʻa ra ānei tō ʻoe manaʻo i niʻa i te tuhaʻa nau ʻīrava nei? E, māuruuru, māuruuru te hōroʻaraʻa mai. Tā ʻoe uiraʻa, e ʻoe tē haere noa ra te taʻata, tē ora noa ra te taʻata, ʻua pohe rā. ʻIa au paʻi ia tāpō roa pāpaʻi ra. E, ʻoia ia. E, i reira tātou i te paʻari mau te ʻōfī. E? Parau paʻi tā tātou i parau i ʻānaʻu nei. Paʻari terā o te ʻōfī. ʻUa manuia ʻoia i roto tāna mau tautoʻoraʻa. E tae atu vau teie ʻīrava roto ia Torinetia 2 te pene 4 ʻīrava 4. Tē nā ʻō ra, ʻoia te feiā i haʻapōirihia tō rātou ʻāʻau faʻaroʻo ʻore e te atua o teie nei ao ra. ʻIa ʻore te māramarama o te ʻevaneria hanahana o te Mesia, o te hōhoʻa o te Atua ra, ʻia ʻanaʻana mai i roto ia rātou. Mea māramarama mai te ʻīrava, ʻoia te feiā i haʻapōirihia tō rātou ʻāʻau faʻaroʻo ʻore e te atua o teie nei ao. ʻUa manuia ia tātou i terā te paʻari mau o te ʻōfī. E te mea ia tā ʻoe parau ra, tā ʻoe e faʻahiti ra, e ora noa ai, ʻua pohe, ʻua pohe tiʻa nō teie ʻohipa. ʻUa pohe kāʻo tiʻa nō teie ʻohipa. Nō tō te aha. ʻUa ʻite tātou te ʻāʻamu te haereraʻa mai nō te aha nā reira ai. Mea mā, mea aroha roa te taʻata atoʻa. ʻAita paʻi ʻōna roto teie ʻaroraʻa. Tei roto noa ia Tātani e ʻo Ietu. ʻAita paʻi taʻata i roto. Rāua noa, teie ʻEtetiera pene 28, ʻua hinaʻaro ʻōna ʻia riro atoʻa ei atua. Faʻariro atoʻa atu ra hoʻi ʻōna iāna ei atua. ʻUa ʻite hoʻi tātou e mea poiete hoʻi ʻoia. ʻUa hinaʻaro ʻōna ʻia riro, e ʻua ʻimi ʻōna te mau rāveʻa atoʻa e ʻia tīpapa hoʻi te taʻata i mua iāna, ʻia haʻamorihia ʻoia. Mau faʻanahoraʻa ia tāna e rave ra i tae mai i nā nei. Te mea ia tā Pauro e pāpaʻi ra i tō ʻEfetia, mā te parau e Pauro tē nā mau haʻamoriraʻa teie Atua iāna i te mau faʻanahoraʻa ʻē atoʻa. ʻAita tō reira, tei roto ia Ietu. E ʻoia atoʻa ia te parau nō tātou i teie mahana, mai tā te ʻorometua Hiro e parau ra, i rāpae tātou te Mesia ra, e ʻere ia nō roto tāna ʻāua, nō vaho ia. Nō terā ʻoia tātou taʻata nei, e au tātou ʻia faʻaitoito maitaʻi. I ʻō nei tātou te pāpaʻi a Pauro, ʻaita i taui tāna taʻiraʻa parau, hōʻē ā taʻiraʻa parau Pauro tō tāna mau ʻepisetole atoʻa. E faʻaʻite ʻōna te ʻohipa e tupu ra i terā fenua, ʻaore terā vāhi. E muri mai, e hōroʻa mai ʻōna te rāveʻa nāhea ra ʻia matara mai i rāpae. ʻOia ia tā tātou e paraparau ra teie poʻipoʻi, te rāveʻa tāna i hōroʻa. Teie tā tātou i hiʻo mai te hepetoma i maʻiri aʻe nei, tei niʻa hoʻi teie hōʻē, ʻo tei faʻateiteihia, e tō niʻa ʻōna te rima ʻatau o tōna metua, e Pauro te mau mea atoʻa tei raro aʻe i tāna taʻahiraʻa ʻāvae. Te rāveʻa ia e ora mai tātou, e ora mai tātou i terā mau faʻanahoraʻa. Māuruuru. Māuruuru te ʻorometua, māuruuru te mau manaʻo nei. E ʻorometua Hiro, i roto atoʻa i te mau pāpaʻiraʻa a Pauro, mai te mea ra, tē faʻahiroʻa mai ra ʻoia ia tātou te taʻata nei, mai te mea ra e piti teie mana, e ʻume, e aratō nei paʻi i te taʻata nei, i roto i tō tātou haereʻa, i roto i tō tātou oraraʻa. Terā e faʻahitihia ra, e faʻahaʻamanaʻohia mai ra tātou, i roto i te Efetia i te pene 2, e te ʻīrava 2. E taiʻo atu paha vau te ʻīrava, e tē faʻaʻite ra paʻi Pauro, e piti paʻi mana, ʻaore rā, e piti ʻohipa teie e ʻume, e aratō nei te taʻata nei i roto i te fifi. Tē nā ʻō ra, ʻo tō ʻoutou ia haereʻa i mūtaʻa iho ra, tā tō teie nei ao ra, tā te ariʻi mana o te reva nei, te vārua e ʻohipa pūai i teie nei i roto i te feiā faʻaroʻo ʻore ra. E nehenehe ānei ʻoe, te ʻorometua, e haʻamāramarama mai atu ā i teie nau mana, nau pūai e piti nei, tā Pauro e faʻahiti ra, e aratō nei tō tātou manaʻo paʻi te taʻata nō tātou tō teie mahana, ʻia nehenehe atoʻa paha tātou i teie mahana, ʻia hiroʻa, e aha teie faʻanahoraʻa, ʻaore rā, e aha teie poroʻi tā Pauro e faʻaara mai ra ia tātou. ʻOia mau, ʻo roto i teie nei oraraʻa hau atu i teie nei tau e orahia nei tātou, tei roto tātou i teie nei tau ʻāpī, e rave rahi mau faʻanahoraʻa mea e patahia te hōhoʻa, e patahia paʻi te hōhoʻa, e ʻia hiʻo tātou roto i te mau faʻanahoraʻa natirara, e rave rahi mau faʻanahoraʻa, ʻia ʻite tō tātou mau mata i niʻa i teie nei mau faʻanahoraʻa natirara, e māere atoʻa tātou, nā paʻi, mea nāhea te ʻohipa. ʻUa tupu ānei terā ʻohipa i mūtaʻa iho, ʻaita, ʻa tahi ra tō tātou mata e ʻite, e te rahiraʻa o teie nei mau ʻohipa ʻo tei patahia mai, ʻo tā te taʻata e au nei i te mātaʻitaʻi, te rahiraʻa, e haʻavare ana tō roto. E faʻatiʻaturihia tātou i te tahi mau ʻohipa, e ʻere te mea parau mau, e ʻere te parau mau te reira, e haʻavare. E ʻua ʻite ʻo Tātane e terā mau ʻohipa e ʻere te parau mau, mea au roa, e hutihia te manaʻo o te taʻata, mā te tiʻaturi ē, terā hoʻi tōna haereraʻa, e ʻere roa atu terā tōna haʻavare, ʻua haʻavarehia, mai tāna i haʻavare ia Eva, haʻavare te tāmau noa ra ʻo Tātane i te haʻavare ia tātou. E faʻaroʻo tātou i te mau taʻata, e ʻaita tō rātou feruriraʻa tei roto i te parau nā te Atua, e vare iho ā rātou, manaʻo hoʻi rātou, ʻaita, e parau mau, ʻua ʻite roa tōʻu mata, ʻohipa ʻo tei tupu. E tē ʻite ra tātou, te ʻohipa rahi o tā Tātane e rave nei, teie anotau, faʻaʻohipa ʻōna teie nei mau rāveʻa ʻāpī, nō te huti rahiraʻa mai te manaʻo o te taʻata, ʻia nehenehe te taʻata ʻia tiʻaturi noa i te taʻata. ʻĀreʻa rā, ʻua ʻite tātou ē, roto i tō tātou nei oraraʻa, ʻeiaha tātou e tiʻaturi noa i tā te taʻata. Nō te mea te taʻata, tōna manaʻo ʻua faʻahuru-ʻē-hia ʻōna, nō te mea, nā Tātane e arataʻi nei i te faʻanahoraʻa roto i teie nei ao. ʻĀreʻa rā te mau tamariʻi nā te Atua, ʻo tei māramarama maitaʻi, ʻo tei tauaparau ra i tōna Atua, e parau mai te Atua iāna, ara maitaʻi, haʻapaʻo maitaʻi. Nō te mea, e paraparauhia mai ʻoutou, e faʻatiʻaturihia ʻoutou i te tahi mau faʻanahoraʻa. E roto i tō tātou nei oraraʻa, e au tātou ʻia hiroʻa, e au tātou ʻia māramarama maitaʻi. Tō tātou oraraʻa i te fenua nei, e ʻimi ʻo Tātane i te mau rāveʻa atoʻa. E aha te faʻanahoraʻa tāna, te mau faʻanahoraʻa atoʻa e nehenehe e ʻitehia iāna, nō te faʻatupuraʻa i tō tātou manaʻo, ʻia hutihia tō tātou mau manaʻo, ʻeiaha paʻi tātou e tiʻaturi i te parau nā te Atua, e tiʻaturi rā tātou i te mau mea i faʻanahohia mai ʻo Tātane, ʻo tei patahia mai mua i tō tātou mata. I reira tātou e parau ē, ā, ʻua tano hoʻi ʻo Tātane. Nō te mea, tē ʻite ra paʻi tō tātou mata, ʻohipa ʻo tā Tātane e parau, te mea ia tātou e ʻite ra. E faʻanahoraʻa te reira nō te faʻaturori noa i tō tātou nei mau manaʻo. E au tātou ʻia haʻapaʻo maitaʻi. Rave noa tāua e hiʻoraʻa te parau nō teie nei haʻapiʻiraʻa, nō roto mai te taʻata i te ʻūrī taʻata. E ʻimi te mau taote, te mau ʻaivānaʻa atoʻa, te mau faʻanahoraʻa, mā te ʻimiraʻa i te mau faʻanahoraʻa, mā te parau ʻaita. Te tumu, te mau ʻaivānaʻa e parau nō te mea, ʻua tano hoʻi, nō te mea, ʻua ʻimihia, ʻua tuatāpapahia, e terā hoʻi, terā hoʻi te hopeʻaraʻa, mai roto hoʻi te taʻata i te ʻūrī taʻata i te fāraʻa mai. Tē taʻa ra ia tātou, hōʻē taʻata ʻaita ʻōna haʻamau i tōna tiʻaturiraʻa i roto i te parau nā te Atua, tē nā ʻō ra, tē haʻamanaʻo mai ra ʻorometua Didier ia tātou, roto i te ʻīrava tāna i hōroʻa mai ra, roto i Toritia 2, te pene 4, ʻīrava 4, tē nā ʻō ra, ʻo te feiā e haʻapōirihia. Mea nāhea terā pōiri i te ōraʻa mai? Tē ʻō mai ra tāua i teie nei faʻanahoraʻa i teie taime, te parau nō te maitaʻi, te parau nō te ʻino. ʻAita ānei tāua e māere ra? E ʻite tātou i te faʻaroʻo i te taʻata e parau ai, ā, ʻo Tātane rahi ē, te ʻohipa o tā Tātane rahi. ʻAita, mea varavara roa, nehenehe tātou parau, ʻaita te taʻata e faʻahapa nei i te ʻino. Faʻahapa nei te taʻata i te aha? Te Atua, te ʻohipa maitaʻi. Teie nei, te parau nō Tātane. ʻAita ʻo Tātane hinaʻaro e parau ē tē vai ra ʻōna i te ʻohipa ʻo tāna e rave ra. ʻUa hinaʻaro noa rā ʻōna ʻia aha? ʻIa faʻahapa noa te Atua i te taʻata. ʻIa faʻahapa noa te taʻata i te Atua. Te Atua mea ʻino ʻōna. Te Atua terā tāna ʻohipa. Te Atua tā, te Atua, te Atua. Te ʻino. Tē vai noa ra ʻōna, ʻaita rā ʻo Tātane hinaʻaro ʻia faʻahitihia tōna ra parau. Te reira te faʻanahoraʻa. Hei nei, haʻapaʻohia te taʻata, te parau nō te ʻino. Te parau nō te ʻino, ʻaita tōna vairaʻa Parau nō te maitaʻi, mea nāhea te ʻino te taeraʻa mai? Taeraʻa mai te ʻino nō te mea, ʻua tātarahia te maitaʻi. ʻAita ʻo Tātane hinaʻaro i auraro i te maitaʻi, i auraro i te ʻōna Atua, e aha te ʻohipa o te Atua? ʻUa faʻaātea mai ʻōna, ʻoia hoʻi, ʻua tātara ʻōna i te Atua. Te taime ʻo Tātane i tātara i te Atua, ʻia tuʻu i te Atua i te hiti, i reira te ʻino te ōraʻa mai. Te taime i māʻiti ai ʻo Eva e vaiiho ia Tātane, ʻua māʻiti atoʻa ʻōna e vaiiho te Atua i te hiti, te reira te hara te ōraʻa mai. I roto i tō tātou nei oraraʻa, hōʻē ā faʻanahoraʻa, ʻaita tōna huru ʻē ra. Te taime tātou e vaiiho tātou ia Tātane i roto i tō tātou nei oraraʻa, ʻua faʻataʻa tātou i te Atua, te maitaʻi rāpae au, tē ora ra tātou i roto i te hōʻē oraraʻa ʻino. ʻEiaha paʻi ia tātou e ui maere, nā tātou hoʻi e ʻimi te rāveʻa, nō te mea parau nō te ʻino, ʻaita te reira ʻōpuaraʻa tā te Atua. Tā te Atua e maitaʻi noa te reira. Terā paʻi te mau manaʻo, māuruuru maitaʻi. ʻOia, māuruuru roa e te ʻorometua Hiro, mai te mea ra e pūʻoi atoʻa hoʻi e tano maitaʻi i terā ʻīrava i roto i te Efetia pene 2, mai te ʻīrava 8 e tae mai i te ʻīrava 10, taiʻo atu i teie nau ʻīrava toʻotoru. I ora hoʻi ʻoutou i te aroha mau i te faʻaroʻo, e ʻere hoʻi ia i tō ʻoutou iho, e mea hōroʻahia mai ia e te Atua. ʻĪrava 9, e ʻere i tō te ʻohipa, ʻaita atu ra ʻo te taʻata nei e teʻoteʻo ra. ʻĪrava 10, ʻo tātou hoʻi tāna ʻohipa i hāmanihia i te Metia ra ia Ietu, ei rave i te parau maitaʻi. ʻO tei faʻaau-ātea-hia tātou e te Atua, e ʻo tā tātou ia e haʻapaʻo. Nō reira, pūʻoi maitaʻi te mau ʻīrava nei, i te mau tātararaʻa tā ʻoe e te ʻorometua Hiro. Teie nei te tahi paha uiraʻa hopeʻa, fātata tātou i te hopeʻa o tā tātou hora i hōroʻahia mai. E tē nā ʻō ra te uiraʻa i te pae hopeʻa o teie tuatāpaparaʻa o te haʻapiʻiraʻa Tāpati. E aha tā teie mau ʻīrava tā tātou e hiʻo mai nei, e faʻahiti mai ra i niʻa iho ia tātou, nō niʻa iho i te parau o teie tamaʻi rahi o tei tupu nā mua roa i niʻa i te raʻi, ʻo tei tae atoʻa mai i niʻa i tō tātou paraneta, e ʻo tā tātou ā e faʻaruru nei teie ʻaroraʻa i teie mahana nei. E aha tāna mau faʻahitiraʻa, ʻia au paʻi tā tātou i tuatāpapa mai, ʻo vai te upoʻotiʻa, ʻaore rā, ʻo vai rā te manuia i roto i teie ʻaroraʻa. Tē vai ra nei tō ʻoe manaʻo, te ʻorometua Didier? E, ʻo vai te upoʻotiʻa. Te upoʻotiʻaraʻa, ʻua oti ʻē na tōna parau faʻataʻahia. E tīaʻi uāti noa i te taime nei. Nō te mea, e tae mai te taime e hoʻi mai ai Ietu, te upoʻotiʻaraʻa o Ietu, ʻua upoʻotiʻa na, ʻua upoʻotiʻa ʻē na. ʻIa ʻōna anaʻe, te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo atoʻa iāna. Amen. Rātou ʻo te upoʻotiʻa. E tae atu vau, nō te mea, hōʻē te rāveʻa tā tātou haʻapiʻiraʻa nō teie mahana, tei niʻa hoʻi paʻi te parau te rāveʻa tā te Atua i hōroʻa mai. Nō te aha tātou nehenehe atoʻa ai tātou upoʻotiʻa? Nō te mea, ia Roma, Roma te pene 5, ʻīrava 20. Roma pene 5, ʻīrava 20, tē nā ʻō ra. Te vāhi rā i rahi ai te hara ra, ʻua rahi roa ia te hāmani maitaʻi i reira. Amen. Tē taʻahia ra e te faito paʻi i te aroha a te Atua. Te auraʻa ra, ʻia taʻuma anaʻe mai te hara te hōʻē vāhi, e taʻuma faʻahou mai tōna aroha nā niʻa atu. Haere noa atu ā te hara i niʻa, e nā niʻa hoʻi atu ā tōna aroha. Auē e tātou i te fānaʻo ē. I roto i terā mau taʻiraʻa parau mai terā, ʻua upoʻotiʻa ʻē na tātou atoʻa. ʻEita tātou nehenehe ʻeiaha tātou upoʻotiʻa. Tātou tē tāpiri noa ra tātou i pīhaʻi iho iāna. ʻEita tātou nehenehe, ʻua hōroʻa roa mai ʻōna te Pīpīria i teie mahana nō tātou nei, e arataʻiraʻa nō tātou. E ʻere ānei? ʻOia, māuruuru. ʻOia, ʻo ia ʻoe i te Ioane te pene 16 ʻīrava 9. ʻO te hara ra, ʻo rātou ia, ʻaore i faʻaroʻo mai iāʻu ra. I ʻō nō te ʻōhieraʻa te parau nā tātou nō teie mahana, te hara, ʻo rātou i ʻore i faʻaroʻo ia Ietu Metia, i ʻore i faʻaroʻo i te Atua. Te auraʻa, ʻia ʻore na ʻoe e faʻaroʻo i te Atua, tē faʻaroʻo ra ʻoe i te tahi. ʻŌhie roa tōna tātararaʻa. Tei ʻō nō te parau o te manuiaraʻa, parau nō te faʻaroʻoraʻa i te Atua. Tei ʻō e tāpae, mai te faʻahiti ē, ʻua tāpae ʻē na tātou. Tātou rā, e au i faʻaitoito. Terā ʻīrava tā taiʻohia mai ʻānaʻu nei ia, terā Torinetia 2 te pene 4 ʻīrava 4. ʻOia te feiā i haʻapōirihia tō rātou ʻāʻau faʻaroʻo ʻore. Tē ʻitehia ra te fifi nā mua roa ʻōna nei roa, terā ʻāʻau faʻaroʻo ʻore. Nō te mea mea faʻaroʻo ʻore, ʻōhie noa atu ra te ʻōfī i te haere mai tōna paʻari. Te ʻati ʻōhie noa atu ra. Tei ʻō te fifi mātāmua roa, te ʻāʻau faʻaroʻo ʻore. Hōroʻahia mai te mau rāveʻa atoʻa. Hōroʻahia mai te mau fānaʻo atoʻa o roto tō tātou rima i teie mahana. Te uiraʻa, āfea paʻi tātou e manaʻo pāpū ai ē, e mau mai i te reira. Nō tātou iho teie parau, e ʻere nō te taʻatoʻaraʻa teie parau. Nō te mea, terā mau haʻavare tae mai, te mana ʻua ʻite ʻoe, mea huru hara ʻoʻo tō ʻoe i faʻaroʻo nei. ʻIa tae nei te mahana e hōʻē ʻati e te faʻaroʻo atu ra, e rau pāpāni te raʻi. ʻĀhei. ʻEre ānei, nō hea mai terā mau haʻapiʻiraʻa? Vai pāpū, ʻere nō ʻō mai te Atua ra. Mai te peu tē parau ra, teie ā mau ʻāʻau faʻaroʻo ʻore. E te peu tāuʻaraʻa ʻore, ʻaita paha taiʻo atoʻa ra, te reira atoʻa paha te tahi. Mea faʻaroʻo noa te tahi parau ra, rave atoʻa mai nei e taua pehu ra, ʻa parau atoʻa atu ra. Parau nō tātou i teie mahana, nō te tāpaeraʻa, ʻua tāpae tātou. Te toe noa ia tātou, fāriʻiraʻa i te reira. ʻIa ora na. Māuruuru, māuruuru te ʻorometua Didier, te ʻorometua Hiro, i niʻa iho noa ia i te uiraʻa hopeʻa o te haʻapiʻiraʻa tāpati, tē vai ra nei e manaʻo, tā ʻoe nei e pūpū atoʻa mai, e faʻaoti atu ai tā tātou faʻanahoraʻa i hope, e nā ʻoe ia faʻaoti mai tō tātou pure hopeʻa. Māuruuru. Nā reira, māuruuru maitaʻi, teie nei ʻīrava mai te mau ʻīrava atoʻa o te faʻahiti nei te parau nā te Atua, ʻaita ia tātou nei e ʻape i roto i te parau hoʻi nō te ʻaroraʻa rotopū i te maitaʻi, e tino rotopū i te Atua, e rotopū i Tātane. Teie nei, ʻo tātou atoʻa teie nei mahana, ʻaita te Atua e hinaʻaro e parau noa ia tātou, ʻia mātaʻitaʻi noa tātou i teie nei faʻanahoraʻa. Tei roto tātou i teie nei faʻanahoraʻa, tei roto tātou i teie nei ʻaroraʻa, te vai hoʻiraʻa nā te Atua e arataʻi i tō tātou nei oraraʻa, ʻo roa i te hōroʻaraʻa tātou i te mau tariʻa, mā te faʻaroʻoraʻa i teie nei mau parau, e mā te parau atu i terā mau parau, ʻaita tātou e tiʻaturi ē, nō roto mai te parau nā te Atua. Haere tātou i roto i te parau nā te Atua, tē faʻahiti ra paʻi ia teie nei ʻīrava, ʻīrava hopeʻa atoʻa nā tātou, roto i te Faufaʻa Tahito, roto i te puta Ezekiela, pene 33, ʻīrava 18, e te ʻīrava 19. ʻĪrava faufaʻa roa teie, ʻīrava faʻaararaʻa teie, nō tātou tātaʻitahi i teie nei poʻipoʻi. Tē nā ʻō ra paʻi teie nei ʻīrava, ʻia fāriu ʻē te taʻata parautiʻa i tāna ra parautiʻa, e ʻua rave ihora i te ʻino, tē nāhea ra, e pohe ia ʻoia i te reira. Te parautiʻa, te parautiʻa tei hea roa, tei roto i te parau nā te Atua. ʻO vai te parautiʻa? ʻO Ietu iho te parautiʻa. Terā tōna auraʻa, e rave ia tātou i te māʻitiraʻa, te faʻaotiraʻa, e ora tātou roto i terā parautiʻa. I roto i te parau nā te Atua, ʻeiaha i roto i te parau a te taʻata. E tē nā ʻō ra i te ʻīrava 19, e ʻia fāriu mai te taʻata parau ʻino i tāna ra parau ʻino, e ʻua rave i te mea e au i te parautiʻa. Terā tōna auraʻa, tō tātou oraraʻa, e faʻaauhia i te parautiʻa, te parau nā te Atua, faʻaauhia ia Ietu Metia. E ora ʻoia i te reira, mea māramarama maitaʻi. Te uiraʻa ra, ʻua hinaʻaro ānei tātou ʻia ora i roto i te parautiʻa, hinaʻaro ānei tātou e faʻaroʻo i te reo o tō tātou Atua? E piti faʻanahoraʻa i mua ia tātou, faʻaroʻo i te reo o te Atua, ʻaore rā faʻaroʻo i te reo o Tātane. E aha tātou e māʻiti? ʻAita e faʻahepo noa ai te hōʻē taʻata i teie nei mahana, ʻoutou e faʻaroʻo mai ra, nā tātou pāʻatoʻa e māʻiti. Tē nā ʻō ra paʻi teie nei ʻīrava i roto i te Ioane 1 pene 5, ʻīrava 12, tei iāna te Tamaiti ra, tei iāna atoʻa ra taua ora nei. E aha atu ai e faʻanahoraʻa hau atu i te nehenehe, tē nā ʻō ra, e ʻore iāna te Tamaiti a te Atua ra, ʻaore atoʻa te reira ora i roto iāna. Nā tātou pāʻatoʻa paʻi e feruri mai, e aha te ʻohipa o tātou e tītau nei, te ora ānei, ʻaore rā te pohe ānei. Tei mua teie nei nā ʻēʻa piti ia tātou, terā ʻēʻa ʻaʻano, terā ʻēʻa pirihaʻo. ʻA māʻiti terā ʻēʻa pirihaʻo. Mea fifi, mea ʻere, mea teimaha paha te tahi mau taime, nō te mea rā, e ʻere ia tātou anaʻe, ʻo Ietu tei mua ia tātou. ʻĀmene. Ia tātou parau ʻua māmā ia tātou. Terā ia, haʻamaitaʻi mai e tauturu mai te Atua ia tātou, i te ʻimiraʻa, i te raveraʻa te faʻaoti maitaʻi roa hau e taere, ʻeiaha tātou e tīaʻi roa ʻia maoro roa. Faʻaroʻo tātou i te parau nā te Atua, ʻaita tō tātou ʻāʻau ʻia vaiiho Metia i ō roto, nāna e arataʻi i tō tātou oraraʻa, nāna e hōroʻa mai te feruriraʻa paʻari, ʻia nehenehe tātou rave i te māʻitiraʻa maitaʻi. Nō reira, e pure anaʻe i tō tātou Atua, e piʻo noa mai tō tātou mau pure, e pure tātou i te Atua. ʻĀmene. Te Atua, tō mātou Atua, tō mātou Fatu. Māuruuru maitaʻi nō te fānaʻo rahi o tā ʻoe i hōroʻa mai nō mātou tātaʻitahi i teie nei poʻipoʻi. ʻIa ʻiriti mātou i tō mātou nei mau ʻāʻau, ʻia faʻaroʻo mātou i teie nei mau parau, e hau atu ra. ʻIa tauturu mai ʻoe ia mātou ʻia rave i te tahi faʻaotiraʻa hau atu i te faufaʻa, hau atu i te paʻari, ʻoia hoʻi te faʻaroʻoraʻa mātou i tō ʻoe ra reo. ʻIa ora mātou i roto i terā parautiʻa o tā ʻoe hinaʻaro ʻia ora mātou i teie nei mahana. Haʻamaitaʻi tātaʻitahi ʻoe ia mātou, roto i tā mātou mau faʻaotiraʻa, roto i tā mātou nei mau māʻitiraʻa, tā mātou teie nei pure. ʻIa ani atu e mātou i roto i te iʻoa o Ietu, tō mātou Faʻaora here mau, ʻo tē fātata nei i te hoʻi mai. ʻĀmene. ʻĀmene.